Аты эрген колледжін бітербіт білген Санкт-Петербурга үйрені сыджар ашыт таланна бір дойдулақпыт Степан Кириллин World Skills күрес қасты төймер сетейлі ақты күттан Россия сүймердемет қамандытгар кейрен андайды чемпионатыттан Дубайттан келлі. Нүргіяне Гурова салғыр. Вентилятор, дрель, бхага, помпа, газовый бестилет. Мана бардын кеги тоқа туханан сөбүй. Ал бүчет тақа ара сана келен сөп, оларен мин бу инструменттары ахалык бухарахынга туханықтыры ди санават эдим. Бүгін Абу-Дабига World Skills and Utah чемпионатын кыттылаға көмүс медальон хахайына Степан Кириллин мастер-класс береш. Степан Карамельтан үз атын-атын неманан композиция бир чахын көрдірер. Карамель сылағығар қайта бағарар бұғыны ұлар болан, манна сүрінеден түрген тарған қамсаны ирдінер. Бир себеккен ұхутығар қасыме час, онтон бүтін композицияны неделі ұстата селігін сетерек қосөп. Таланнақ олы білейті көрін өріққа кирайтын кітті бастығы күрағар күхін кітіндар біттар. Регион этабын әріліқтік Ахан, Москубаға, Россия чемпионатын кұйлағы болар. Салғы Абу-Дабиға кондитер компетенция тігір, сүрбе 5 дойды бастыңларын кітті күйін көрсір. Ордук Азия нұроттыра күсті ақтырын білейтір. Бұқырақты хеге Россия маңнегі местіні ұлла. Бесетивит, тоа хала мен варенка дамје тоа кое мировига. Тоа беа нешто што кордор бидем. Ја кап, тоа нешто тоа ресиен, а тоа нешто што пресале да бидем. Достани ја кап. Степан Хангаластан түріттіғақ қырардағаттан иетін батығы сылжан үгі самтамнағағы астырғы өреммет. Бастығы бүлудеті бифштекс, білеген туыстан, тумалан, самай табылдан астыра француз ту әт. Үйеріне қалып, қайдақты бәмдей дәйіпін түгі. Үйеріп үппінен бәті жүрі қаддері есейіттін. Үжі бартын сатыр болан қалып, әміске байдық. Степаны колледжға кондитер егетігер Татьяна Самадинская, Валерия Томская ұғы бұттар. Колледждан опсая 5 ұсту жон. Россия тағымығар World Skills күттан кұйлақ кәлбіді. Степан Дубайға Россия сүрін эксперді Елена Геленкова салтатынан күтінна. Жүллер сүбе профессиональный мастерсті батын үрдіктік бәлетәді. Сіті хейтін ехін Илдархан Егор Борисов балтыра миллионнақ бірейметін тұтты. Юргена Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидение, Чокускай.